Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀи ва баракатухӀ, вежарий. Со заблокировать ца веш, соьца къамел дан нах дуй шу? Дацахь, заблокировать ве. Со дагавогӀу шуна, яьлла, со дагавогӀучу куьйга яьлла. Ала дага ца вогӀу шуна со. Шуна цхьа реакци ма яц, хӀинцалц-м сан аз хезаш. Ала дага ца вогӀу шуна со. Шуна цхьа реакци ма яц, хӀинцалц-м сан аз хезаш лаьцна блокировать веш ма вара аша со. Ма дийца, мирный житель. Вай массо а хаттарна шуна жоп делла-кх шуна. Шу дац цхьана а хӀуманна жоп луш. Шу даларе жоп дац. Шуна шайна жоп делча, аша делла долу любой хаттарна жоьпаш делла-кх вай шуна. Ца делла меттиг бийца, цхьа меттиг, цхьа хаттар хьадала. Схьадаийтина сан юьхь-сибат, хьо мичара даьлла те сан юьхь-сибат? Со цхьа хьан интернет чохь ма вацара. Мирный житель. Аша ца делла-кх, ас делла шайн хаттаршна жоп ца ло-кх аша. Хаттаршна жоп ца ло-кх аша. Ас шуьга хаттар ло, шуна ца дало жоп. Даллой шуна, даллахь, жоп ло, ас хаттарш ло шуна. Мирный житель, шуна моьтту и шайн делла долу ответана шу реза ца хилла, шайн ответ ца делла моьттуш хуьлу шу. Суна ца моьтту хьуна иштта. Хьовсийша, вежарий. И Аслан Арцуев аьлла ву-кх цхьа. Цуьнан эфир ю хила езаш, эцчу довланаш, эцчу цхьа жима къамел дийр дара вай. Шу цуьнан противникаш ма дара. Цхьа дискуссия хьур яра вай. Ас хаттар ло шуьга. Общий мировой политика кхеташ ма ду шу, дуй, кхеташ дохку куьйгаш а иша. Мирный житель, эц Басаевн сурт хӀунда хӀоттийна, эц предатель сурт хӀунда хӀоттийна, эц ави. Мирный житель. Мирный житель, Басаевс шорта, вай къоман шорта турпалхой байитинарг Басаев ву, именно Басаевс байитина нах бойзу вайна. Басаев предатель хилла ву, Басаев цхьа жулик яра Басаев. Басаевс дукха нах подставлять бина, Басаев вуьйцуш хезна суна Первомайскехь, цо муха тӀом бора. Исрапилов Хункар-паша вуьйцуш ма хезнера шуна. Оцо вуьйцуш хезна суна Басаевс тӀом муха бора. Мирный житель, Басаев нохчашца тӀом балале дуьйна да, до карательный отрядаш возглавлять деш, мирный нах бойуш, иштта стаг хилла ву Басаев, кӀеза стаг. Житель, Басаев нохчашца тӀом, Басаев нохчашца. Мирный житель, цхьа хӀума ала ас хьоьга. И хьайн мел долу хууш долу хӀума, хьайн мел гина долу факташ, хьайн мел хууш долу факташ Ӏаддити, цхьа хьайн мел кӀел хьоьжуш чуьра дӀа а валий, цхьа общий мировой картине хьажа, общий расизмо дӀахьош йолу политик, Америко хьош йолу политик, егги общий хьажа, иштта муха хьажа хьайн нохчашца дӀахӀоьттина хилла долу сурт. ТӀаккха гур ду хьуна Басаев ала мила хилла. Басаев. Суна муха каравина хаьий хьуна? Суна вай нохчийн кӀентий ара а бохуш тӀемаш бан. Уьш подставлять беш, уьш байа а боуьйтуш, уьш хӀаллак а боуьйтуш, вай нохчийн къам общий тӀеме юкъа завлекать деш, вай нохчийн къам хӀаллак а дойтуш, шен цхьа цель дӀахьош стаг гина-кх суна. ХӀокху тӀехь сацадо ас сайн къамел вай. Шайн къамел далахь, ас бохуш, Аслан волчу хьадуьйла. Аслан волчохь дуьйцу вай къамел. Хьовсийша, накъостий, шу цхьа а оскорбить вина ас, цхьана а ден оьзда доцу дош аьлла, я яздина хӀума дина ас. Шуна шаьш нах хетий вообще? Шу чӀогӀа дика кӀентий ма дара, шу шайн дала жоп ма ца хилла шайн дина долу хаттарна, шайга аьлла долу хӀуманна дала достойно жоп ца хилча шу, оьзда доцу хӀумаш, материться да а дуьллу шу, оскорбленеш тӀе а довлу шу, личку а довлу шу. Шу муха нах ду, да? Шу шайга со стороны хьовса, хьовсий шу? Забанить ван бен шу нах йоций ма гӀара суна, къамел дан нах ма яц шу. Шу нах хилар бан еттар яцара, ши Хьасанас еттар яцара, я ша еттар яцара. Шу нах яц просто. Давай, накъост, со вац, цхьа дуйнаш ца ду ас, дуйнаш хӀунда дууш ду ас? ТӀаккха со ву алий, дӀасаваржаве хьан лаахь, пичаш боьттинарг хӀара ву, хьайна ца вогуьйтуш верг хӀара ву хьо, и со валахь хьайна ца вогуьйтуш ву хьо, и со вацахь хьайна ца вогуьйтуш ву хьо. Шу сан дуйнех тийсаш ца хилча, шуьга дуйнаш дан хӀума дац. Ас бек вац аьлла, дуй ца биъ ас. Ма дийца, доцург ма дийца, доцург ма кхолла адаман тӀехь. Яц ца хета шуна. Пуьчаш аша бутт, вай ца бутт пуьчаш. Хьажа, юха дуй бууш пуьчаш буттуш ву хьо. Аса сайн Украин ник йолчу хенахь, гайта мичахь, мичахь аьлла те аса. Гайта, хьан яйта, скрин яйта, ас дуй биъ. Я запись яйта, гайта, суна дагам ца ду, ас дуй биъ, со бек хан вац аьлла. Хьайн телефон тӀехь ву хьо, я компьютер тӀехь ву хьо, ас дуьйцу хьуна кара муха ю иш запись. Компьютер ю хьоьга, я телефон ю хьоьга, ала, я ала. Да, действительно, шек ваьккхина со, действительно. Бек вац аьлла, биъ хир бу ас дуй биъ я тӀаккха. Со бек ма вацара, со бек хан ву. Ето. Бека, Бекхан не одно и то же. Бекхан сан цӀе ю, сайн хаьржина цӀе тӀаккха Муслим ю. ТӀаккха иштта сайн гӀайра ца хуьлу, хӀунда аьлча Бек аьлла, Бека аьлла аьлла. Аса пуьчаш буттуш дуй цӀа, сайн дахарехь ца биъна аса, хӀунда дуьйцу. Хьан телефон тӀера дӀайовларх, сан телефон тӀехь йолуш ю запись, со хьожур ву точно, ас дуй биъ ца биъ. А действительно шек ваьккхина со. А хӀунда аьлча дуй бууш аьлла дела, со шек ваьлла уже. Печать-почать дуй бууш волу стаг уже бусалба бан ма ца хуьлу. И со вацара, ас дуьйцуш дуур дац хьуна делахь. Со до чат чохь разблокировать ве ала цул е. Къамел дийр дара шу царим. Шу нах ма дац шу къамел дан. Шу шайга делла долу хаттарна ответ дала нах дац шу. Именно Хьасан, Тумсо, хӀо Ахдат чохь долу болнаш буьйцу шуна. Шу дерриге ца дуьйцу шуна, хӀо Ахдат чохь цхьаболу нах хӀокху къамел дан нах йоцуш, блокировать веш, админаш хуьлуш обычно. Хьасани группи чохь хуьлу иштта. ТӀаккха Тумсо Telegram эфир йолчу хенахь иштта блокировать веш, микрофон выключать еш, хьаькамаш хилла, микрофон паччахьой хилла, чӀогӀа дарж ду шуьга кхаччалц. Ас тӀехь чӀогӀа пользоваться до аша. Суна дагадогӀу, со я бек вац, бек вац со, муслим ву аьлла. Но дуй бууш аьлла дага ца догӀу суна. Азан чӀогӀа шек ваьккхина аша со. Аша аьлча ахь. ХӀаъ, вац хьуна, со вац и. Ас точно боху хьуна. Дуьйцуш ца дара. Ас печать буттар бац хьуна. Хьайн голосовой хӀунда ца йоуьйту ахь? Хьо шифроваться деш ву соьх. Хьан до чат чохь хаза ма хеза суна хьан голос. Хьан голос санна запись ю сан. Хьан до чохь вистхуьлча. Хьасани группи чохь вистхуьлча. Я ма ю сан запись, хьан турпалхо аьлла хьан ник дагайогӀу суна. Мосом дага ма до, запись йолуш ю. Нормально голосовой яйта, шифроваться. Давай так. Хьо вуй, ва вуй, къонахалла ю хьоьгахь, стагалла ю хьоьгахь, хӀара бакъ ду, хӀара бакъ дац аьлла цхьа тема дӀаяхьа. Именно вай хила долу. Именно вай къастам буй вай къоман хила болу. Цунна цхьана вывод де ва, дуьххьара дуьйна къастам хила метте дуьйна дӀа. Ӏава веза, вот и тема дӀаяхьа. Хьо стагалла ю хьоьгахь. Давай, и вопрос дӀадахьа вообще маста яц. Вот вайшимма къамел дан нагахь санна, аша дӀахьош болу некъ нийса бу, именно. Вай Россия Ӏедал дуьхьал лата деза, вай до конца чекхдовла деза аьлла долу нах дуй шу. Аша дӀахьош болу некъ нийса бу, я оха, вай дӀахьош болу некъ нийса бу. И тема дӀаяхьа. Стагалла ю хьоьгахь ала, вай дӀахьош болу некъ муьлхарг бу. Вай Россияций бертахь даха деза, вай Россияций союз хила еза, вай народ сохранить дан деза, вай народ дан дебо деза, вай процветать дан деза, вай народ де. Вай иштта даха деза аьлла. Некъ бу-кх вай дӀахьош берг. Вот, нийса муьлхарг бу хьожа вайшимма. Вот и тема вайшимма юьйцур яла ас вайца къамел до, а вуьштара хьо вай ваций бохуш къамелаш дан ца лаьа суна вайца. Ас вай ло хьуна цунна жоп. Хьийзош болу нах буй, уьш ахь нагахь санна доху хьалаьцна, чувоьллина преступниках вийцахь, экстремистах вийцахь, политический деятель, именно вай йолуш йолу режиман дуьхьало еш волу стагах вийцахь, нийса ду дац, гӀоьттуш хьо валахь, дуьххьара начало хьажа ма веза хьо цкъа, бакъ мила ву хьажа веза хьо. Хьо, примерно, хьо нийсонан тӀехь волуш хьо дӀавоьдуш валахь, хьуна дуьхьал ваьлла волу стаг харц ма хуьлу, цунна наказание йоху, цунна наказание яр нийса ду дера, хьо нийсонан тӀехь валахь. Но хьо харц луьйш волуш ахь, хьо дӀакхоьхьуш болу некъ харц некъ болуш, ахь стагана наказание еш, и хуьлу ахь хьийзош верг. ХӀокхарахь хоттуш долу хаттар нийса дац ша, ахь вопрос нийса ца хӀоттийна. Ас Дика ду дела. И боху вай, ахьа бохург бу, вай шариӀат дӀахӀотто гӀерташ дара. Иштта ма яри начало. Вай цхьа тӀом бира вай, толам баьккхира вай. ШариӀат дӀахӀотто гӀерташ дара вай, тӀаккха дӀахӀоттош дацара вай. Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цо Масхадовги, до нах совцабе, до питана даха гӀерташ бу уьш, чу тӀом бан гӀерташ бу, хӀара пачхьалкх йохо гӀерташ бу уьш, хӀара пачхьалкх ца хӀоттайта гӀерташ бу уьш, вай чохь низам ца хилийта гӀерташ бу уьш, и низам ца хилуьйтуш болу нах совцабе, сацабе бохучу хенахь, и нахе беспорядкаш лелийтина, цхьа низам ца хӀоттийна, вай шариӀат ца хӀоттадайтинарш тӀаккха, именно и низам цу хенахь лар ца бина болу нах ца хуьлу? Муьлш хуьлу уьш тӀаккха? Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобал. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Предатель хуьлу боху ахь, бай, ца хуьлу Ахьмад-Хьаьжа предатель. Ахьмад-Хьаьжа начале дуьйна да. И нах, именно вайгара маршо хьаяьккхина болу нах буй, вай низам дохийна долу нах буй. Уьш начале дуьйна гаггуш, уьш совцабе бохуш, уьш кхин совца а ца бина, вай къам тӀом кӀел дахийча эцу наха. Вай къам уничтожение некъа даьхча эцу наха. Вот и уничтожение сацийнарх цо тӀаккха предатель муха хуьлу, предательство хуьлу уничтожение, дина народный уничтожение сацийча, уничтожать ца дайча дина народный.